Yehlabathi, silapha mangaliso, silapha madida. Wena Thixo namandla, ungumadida, ungumafohli igama lakho. Oh! Nangu umkhonzazana wakho. Yebo. Thixo namandla, phambi kwethu emalanga. Mfihle simakade, singaboni yena ngqongqoshe, singaboni yena Thixo wethu namandla. Wena Nkulunkulu ongcwele, uthotyelwa yindalo nasemfuhlo ke somhlekazi. Mfihle Nkosi, unqabise athethe intliziyo yakho Nkosi, egameni likaJesu waseNazaretha. Bawethu namandla, kuhlwa Nkosi, sifuna wena Thixo wethu, sifuna wena nyaniso, sifuna wena mangakekho kanti ukhona wena Thixo. Ungulo Thixo wena Nkulunkulu onamandla, oyekhona umhlaba ungekabikho. Thixo namandla, uyaziwa zizidalwa, uyaziwa indalo. Egameni likaYesu waseNazaretha, phakama ke mhlekazi. Nangu umntwana wakho Thixo, mombathe egameni likaYesu waseNazaretha. Mfihle ngesakho isandla Thixo namandla. Yima kulaa ndawo Thixo, egameni likaYesu, umenze umbhobho wezwi lakho, egameni likaYesu umNazaretha ophilayo. We thank you, Father God, in Jesus' name, amen. Ya. Hey! Bathandekayo. Sizofunda ke bangcwele. Ndiyazi kwelinye igame ke bangcwele. Enoba bazalwane besecinga uba ndizophinde sayizolo. Amen. Ndike ndathunyelwa ileta bazalwane. Azange ndive kamandi. Into evele yenzeka bangcwele. Ndavele ndalimala kakhulu kuzosa ndishumayela. Ndaqonda uba ndinawukwazi uba ndizothetha iindaba zam. Ndiziyeke ezingatsha uba andinakukwazi ukuma. Futhi qede ndaxolisa Nkosi yam. Ndaxolisa utata uMaseko sekwedlule. Ndiyaxolisa bangcwele ukuthi ndingazange ndizoma. Andingandikwazi ukuthetha xa ndilimele. Amen. Aqonda uba ngendikwazi ngoba ndizoshiya izwi. Ndithethe ngokulimala kwam. Haleluya. Bathandekayo, ndicela ke bazalwane siyeni encwadini yamaKorose esithathu. Ndicela umuntu ozondifundela isiXhosa esidala. UmaKorose esithathu uzoqala phaa ku-5. Ncwadi yabaseKolose chapter number 3 verse number 5. Yeah. Bhubhisani ngoko amalungu enu asemhlabeni: umbulo, ukungcola, ukuthabatheka okuhlazisayo, Sifunda u-5 yedwa ke mntamume. Awu. Ukuthabatheka okuhlazisayo, inkanuko embi nokubawa, okuyinkonzo yezithixo khona oko. Haleluya. Isihloko nje bazalwane sithi uma navuswa kanye noKristu, ufuna into zaphezulu. Yo, Haleluya. Jesu. Le nto bazalwane ayikho ngamfundisi, ayikho ngambishop, ayikho ngagosa. Ayikho ngabani, ingoYesu. Haleluya. Uma wavuswa, lithe lilizwi mana uba navuswa noKristu, funa into zaphezulu. Apha khona. Amen. Udathi kubomi bethu bufihliwe xesha ehlike lapha ngezantsi. Hey. Kwezasemazulwini indawo. Haleluya. Eza lapha emhlabeni ke bangcwele. Njengoba isazoqhubeka ifundwa. Nkosi yami, kuthiwa savuswa kunye noKristu. Haleluya. Umuntu ovuswa kanye noKristu ke bangcwele ubonakala ngemisebenzi. Haleluya. Futhi nongazange avuke naye uKristu xa wafa wafuka, ubonakala ngemisebenzi futhi. Haleluya. Ukuba akazange avuswe noKristu. Amen. Wafa uKristu wavuka yedwa. Yena wangavuki naye. Kodwa uma wavuswa naye, ozifuna eza la. Haleluya. Ufuna eza phezulu. Kwakona uyehlukana nazo eza lapha. Haleluya. Amen. Awuqhubeke mfana wami ku. Awu. Siyakubala ngo? Siya ku 6. Verse number 6. Eza ngenxa yezo zinto ingqumbo kaThixo phezu kwabangevayo. Haleluya. Ingqumbo kaThixo iza ngenxa yezi zinto kwabo bangevayo. Haleluya. Ekusho ukuthi bangcwele ayikho into ehlula ukumamela uThixo. Ungamameli kakhulu umuntu. Amen. Ngoba uyathi umuntu noba ethetha esesithe esendaweni ebona uba kule ndawo ndikuyo ndathi yho umfundisi nxa engandibona. Haleluya. Ukhathalela umfundisi ongambhaqe kule ndawo akamkhathalelanga uThixo. Okanye ade athi yho umzalwane ubani naku uzondibona uthi ndiquve. Amen. Uthini ngoJesu? Ngoba uThixo uyakubona nje. Uyakubona uThixo kule ndawo kuyo uba ayikufanelanga uba wavuswa noKristu. Haleluya. Mawuvuswe naye ke bazalwane uba nomehluko. Haleluya. Uba khona izinto ezinomehluko apha kuwe. Amen. Kwanokuthetha, kwanokwenza. Amen. Uthi uPetros xa wayemphika uJesu bathi abantu hey nokuthetha nguye uthi hayi andimazi. Haleluya. Uthi bathi noba kanjani lo ubehamba naye wamphika uPetros. Haleluya. Akusho ukuthi bangcwele uma uvuswe noKristu funa ezaphezulu izinto apha ekhona. Haleluya. Ezalapha izinto kaloku wena asisakulingananga. Amen. Ehlikela ke. Verse number 7. Enanifudula nihamba phakathi kwazo nani okuya nibe nisidla ubomi nikuzo. Sasifudula. Amen. Sihamba kuzo ezi zinto, sidla ubomi sikuzo. Haleluya. Ngoba sasingekavuswa noKristu. Amen. Xa ungekavuswa noKristu uhamba apho uthanda khona. Haleluya. Futhi wezinto oyithandayo ngesikhathi esifunwa nguwe. Haleluya. Ugqoka intlobo efunwa nguwe. Amen. Ndathi ke bazalwane kwenye indawo. Haleluya. Amen. Endake ndathi cha kuyukhonza. Amen. Ndithi ke mna ke ebazalwane mna uThixo ndimkhonza nangonxiba. Haleluya. Zabe intokazi ishayela emadolweni oomama beqwampela ngathi bawele emlanjeni. Haleluya. Hayi wenkosi yam ndathi ndiyababona. Hey kuveke landelayo. Sehlikele ndathi emadoda ivakele nto bendisho. Haleluya. Ndimkhonza uThixo ngezinto zonke. Amen. Umkhonza uThixo nangokunxiba. Haleluya. Akuthethi ukuthi ngaba uyintombazane funeka ujaje endlini kaThixo ngoba usithi andingomfazi wam mntu. Haleluya. Usendlini kaThixo ungumfazi kaJesu umthetho wakho. Njengoba useyintombazane ushatele uYesu. Sibona izinto uba le yebangcwele. Haleluya. Amen. Ngendlela bazalwane ovela uvusikwa ngayo. Amen. Yazi bangcwele mna ke ndima emnyango. Haleluya. Ndiyasicela sokuma emnyango. Amen. Ndigqoke ndihambe ndiyoma pha ukhanyise khona ilanga emnyango. Haleluya. Ebangcwele ukuze ndingathi xa ndimele apha ndibone amathumbu ngabe ndixakwa uyohlala nini Thixo wam. Ngoba nepenti liyabonakala uba limbala unjani nje. Uyohlala nini nalo mntu phantsi. Haleluya. Hayi bazalwane, amen. uYesu Kristu uyikemba ebetha amacala. Amen. Sasifudula bazalwane sisezi izinto ezithandwa sithi. Haleluya. Siya silala apha sihlwele khona. Amen. Ukwathi omnye umama ke phezulu eqala ngoba ngenantsika yakhe untombi. Haleluya. Mna ke bazalwane andizange ndibe intombi esindisiweyo. Amen. Ndandingasindiswa, ndandizilokozelele insizwa nje apha ngaphandle. Zazintle nobahle zifaka intsimbi. Amen. Ngelaa xesha lethu. Haleluya. Kodwa bazalwane, kodwa ubume bam kwakwinsindiso. Haleluya. Ndandathi ngenye imini ndinqena ukundixolela nkosi yam utata, ndathi mna ndaqala emshadweni. Ukuba amahlobo eyi-4 endlini. Nomntu wesilisa ndandizinyana, ndandincane ugoduka. Aleluya. Ngoba into endingazange ndayenza, andizange ndatsiba, andizange ndanyuka ngafestile, andizange ndathini. Ameni. Ndiyintombi ndinjalo, ndandikudontashi. Amen. Kukho apha ndandingathashwa khona. Aleluya. Xa zikhula zithi andiphathaphathwa, andithinta nje, sho ziphelile. Aleluya. Andiphathaphathwa, andithintathintwa, intombi into andathi umntu uyintombi into. Sirobheke nathi ngoba akakabi namntwana. Amen. Sirobheke kusho yena lo ukuthi akathintwathintwa, akaphathaphathwa. Aleluya. Xa Hey, kukhona ilizwi elithe masongoYesu sidalwe esisha. Amen. Sowunabantwani na, kodwa xa siwamkela uJesu usidalwe usidalwa esisha. Haleluya. Noba unganabantwana babe bahlanu, ameni, benoyisa bahlanu. Haleluya. Uxolo ntombazane, ameni, yona eyayinamadoda amahlanu iyayiphika kwayile nayo. Uthi uJesu kwayile unayo ayiyo yakho, amahlanu nawo lesithupha nayo ikabiyo neyakho. Haleluya. Yobazanengithanda kulaa ntombazane, yona izange iqhubeke, zange ifane naba banamhlanje bangafuna uxelela. Haleluya. Yaphuma yaxelela abantu, yathi izani nibone, kukhona umntu ondixelela izinto zonke, izinto endake ndazenza. Ukuthi ezi zinto la madoda asitupha akhona nyani, yawavuma. Aleluya. Ukuze uThixo akuncede uncedakale, yiva ube soyaguquka. Ameni. Ngeke kaloku bazalwane ukhonza inkosi ezimbini. Haleluya. Ngoba ithi iBhayibhile uzokhonza enye, enye uyeke. Iba navuswa. Ukuba navuswa. Yho. Unanto zaphezulu apha ekhona. Ithi kwesinye isiXhosa iminako yomhlaba. Amen. Iminako yomhlaba kaloku bangcwele sehlukana nayo. Sesineminako yomhlaba. Sinakele izinto zasemhlabeni. Haleluya. Amen. Ngike ndathi ngelinye ilanga ndithetha, ndathi ndingqina, ndathi umfazi onendoda uba negema ukunakekela indoda yakhe. Ndiyaxoxa nkosi indoda, iBhayibhile ithi indoda. Haleluya. Ithi ke ngoku lo yena angumfelokazi ashiywe yedwa. Oh, indoda yakhe ngumezwi wezulu nomhlaba, aqonda uba bazuyiqonda kahle le nto, athi nguJesu igama layo. Amen. Wena kungumntu omtsha, ayikho ke into ongabe uphinde uyinakekele, ngoba kaloku wena uyintombi, sisalindele umtshato kuwe. Wena unakekela uThixo, uthandaza ubusuku nemini, wena unqwana wamhlolokazi. Haleluya. Ngoba indoda yakho nguba nguJesu. Amen. Ukhethe yena yedwa. Amen. Kukhona icula lisitsho lithi khetha uJesu yena yedwa. Ewe nkosi yam, ukhethwa yena yedwa. Haleluya. Ndiyalithanda ivangeli elingenasishebo. UThixo kuthiwa kanasishebo. Haleluya. Oh nkosi yam, yebazalwane, sasibhidekile thina. Amen. Ewe ke ngose ndingumama, uba ndakholwa ngose ndingumama. Aleluya. Sendiqonda uba ngoku andisawaboni ngoku aba bantu bebebahle, sendibhekele umntu oyi-one omhle. Aleluya. Ameni. Ngoba ke kusenoba ngambuva uba mhle kakhulu kuwe, noba bangathi bangathi mbi umyeni wakho, wena uyiboni kondawo. Aleluya. Ubona ubuhle bodwa. Aleluya. Ndavele nkosi yam ndenda neqethe ndakholwa usindiso kabangcwele belungekabikho. Aleluya. Apho ndandiqale ndaguquka khona ke bazalwane, iintombi zazikhululwa kube ngokutata njengoba ngayisigqoko sishaya phaya njengoba elibhishophi. Aleluya. Ngoku nkosi yam isigqoko sakasicisha sifika pha phezulu. Aleluya. Uthi ke lo sigqoko sishaya pha, uthi hayi, usho ntombini ulungile, isoka libe linye. Ngathi nkosi yam yaze yabukhuni indaba. Aleluya. Hayi ke nkosi yam, babengawayeki ke abantwana ngoba bayawanikwa kaloku, kuthiwa ulungile abe mnye. Aleluya. Yebazalwane, andicinga amavangeli akhona. Aleluya. Kwaselusindisweni kwanje. Haleluya. Kwakubi uqonda uba utshinceka utshinceka noba kuthiwa le ntombi yashata. Awutshincekanga uphelile ngoba ivele kuthiwe xa kusukunyiswa yona sive sazi uba kosukumela nto kazodala ijola nayo. Emveni koko. Haleluya. Kuvele kusukunyiswa yona nyani. Singabi nayo nohaleluya. Oh yini bazalwane, yini bathandekayo. Ke sithi haleluya. Ke sikikizele kamandi. Siyiqonda le ntombi uba beyisele yonakala. Kodwa ke ngoku yaphinde yangonakala. Ithi iBhayibhile into ezindala ziyadlula. Kube sidaba esisha. Uma wavuswa kanye noKristu. Haleluya. Sishiye izinto zalapha. Bantu bam, asikunceda ngani. Haleluya. Ithi iBhayibhile kwenye indawo kuzokunceda ngani uzuza ihlabathi lonke liphela ulahlekelwe kubomi bakho. Haleluya. Ngeentsuku zokugqibela asisilisolanga namtshato. Amen. Ngoba ububhekele umtshato ubheke kwantsizwe ngekashati. Uselingeni. Amen. Konke ubuvele uzikhoze kuThixo ube ngathi awunangqondo. Haleluya. Izovele izifikele. Isubheka umuntu ongekashadi ecaweni. Haleluya. Awubheka uJesu. Lo wavuswa kanye naye uKristu. Amen. Lo wavuswa kanye naye. Haleluya. Uyabona xa uvele wabheka yena ngeke uyibone yonke enye into haleluya uzovela ubone yena yedwa uJesu Kristu empilweni yakho hey Nkosi amavela afike afithishe haleluya agcwale onele amen uqonda uba hey Nkosi yami konke bekulahlekile kubuyile ndisisidalo esisha ngoku haleluya hey Nkosi yami amen uYesu bangcwele akayiyo into yokudlala haleluya andithandi bangcwele ubuYesu Mabe into yokudlala. Haleluya. Amen. Mna ndalahlwa ngumyeni ndimncinci azakugcengwe kwam. Yho. Ndavula xelela kahle nje. Usicelo lowo lowo njengoba indoda nje wayeneminyaka eyi-eight. Ndavula xelela kahle kwathiwa uyishiye ubufuna indoda uyishiye inkonzo le. Ukanti bese uyahamba. Haleluya. Andizange bazalwane kuthandiswe mna. Ndaqonda uba yho. Hayi Nkosi yami bekuhlele kakade ndizifunela uJesu. Amen. Kodwa ngaphandle kokuhlambulula awunokwazi. Haleluya. Abantu abasha inkwenkwe iyekiswa ngumfundisi. Umfundisi akahambi kwanawe. Uhamba wedwa esikoleni uyohlala le university wedwa kufika khipita indaba yakho. Haleluya. Uhambe uyaphiphi uyohlala khona wedwa. Ukuba uYesu uKristu wavuswa kanye nawe uba zange angene umthathe wena uzimisela uba hayi hayi nkosi yami bakhona umama ubasana bazondiyekisa amakhwenkwe ndisho nawe kanye aleluya ngeke akwazi ukuyekisa umama aleluya uzithatha ezigqibo wena ameni ukuba indawo endikuyo ndavuswa kanye noKristu ngoku iminako yomhlaba ngoku andisenayo zonke izinto ebendizibona ungathi zintle apha emhlabeni ndizibonile uba ziyinkunkuma haleluya usho ngenxa kwengama kukathixo uzibone ziyinkunkuma uyesu okuwe wengamile haleluya hayi ke bangcwele ndizocela utata ndiyoshona emaweni utata ezingaphambili oh nkosi yam xolisa baba nawe tata ungathi ke ndibe ndiphinde lo mntu uyimoshe yonke Cela sibeke inyawo bathandekayo sivala amehlo wethu phambi kwenkosi uma savuswa kunye noKristu masifune izinto zaphezulu sifune yena yedwa xa sifuna uJesu yena yedwa kuthiwa sibona yena asiziboni ezinye izinto uma savuswa kunye naye uKristu okomhlaba siyakudela sibone yena yedwa eyongamele impilo yethu make siphakamise izandla zethu ayikho into egqitha uba sisixele into yoba singajongi mntu kodwa soyike lo savuswa naye senzele lo savuswa naye siphume ekwenzelaneni thina uba siyawuba rayithi xa sibonana kodwa simazi uba lo savuswa naye uhlale khona kwindawo zonke uthi umbhali ke uma savuswa kunye naye makholwa sesiyofuna izinto zaphezulu kodwa xa simfuna Nasezimeni esihlangabezana nazo nakwizinto esibhekana nazo kuthiwa ziyasithela zona, kuvele lo esimfuna njalo uma ingaphakathi kwethu, yena lo esimlandelayo esavuswa naye. Kuthiwa izinto esibhekana nazo ziyegqunywa kukongama kwakhe. Sengathi lowo nalowo angaphinda ayithathe impilo yakhe amnike lowo afuswa naye. Ndinika umdla kwizinto zaphezulu, ndinike umdla ukuba ndinakekele okwaphezulu, ndingabi ngumntu othi selapha kodwa tsalwe kokomhlaba. Nkosi, bhubhisa amalungu eli lizwe ukuze ndifane naye, ndenzele yena, ndiphilele yena, nendlela endiyiyo nendlela endikhonza ngayo ndikhonzele uJesu endavuswa naye. Make sithandaze sonke. Ulunge kakhulu uThixo wethu ngoku.